kuna juba jutt läks suurtele küsimustele sellele , kuidas me asja nagu üldse käsitlesime , siis ma ütleks nii , et sellel on sellest teie dokument , mis teil käes on , noh toodud , aga ma natukene siiski just vastates ka nendele küsimustele sellest räägin . kuhu me oma tõepoolest noh , pool aastat , kes nüüd vaidlustega jõudsime , oli niisugune mõlemale arusaamatu asi , et paraneks muutus . et küsimus ei ole mitte selles , et ühte või teist valdkonda eraldi peaks nagu kõigepealt vaatama , vaid me leidsime , et see , mis on praegu selle sama Eesti , nagu ütleb Mati , ilusa hariduse asja , teiselt poolt siis mitte väga ilus küll , on see , et me oleme näinud , et kõikides rahvusvahelistes võrdlustes ja uuringutes ühelt poolt tõstetakse esile seda , et meie haridus ühelt poolt on väga tulemuslik , need , kes haridusse on sattunud , sellesse masinavärki , need edukalt õpivad ära kõik ained ja vastavad testidele ja on selles mõttes väga head , eks ole . aga teiselt poolt , nagu siin oli enne juba ka juttu Margiti ettekandes , seesama loovuse tapmine , millest siin ka noormees rääkis , seesama koolirõõmu puudumine , see loomingulisuse vähenemine , mitte suurenemine hariduskäigus , see tundub nagu olevat see keskne probleem . ja kui me nüüd vaatame seda ühiskonna kontekstis ja kui me vaatame haridust nüüd ka siin paradigmaatselt teisiti , kui pikka aega seni on olnud , kus haridust on pigem hakatud rohkem vaatama kui teenust üksikisikule , siis see noh , võiks öelda kõige suurem paradigma muutus võib-olla on just nimelt selles , et me noh , väga teadlikult ja selgelt rõhutame hariduse rolli kogu ühiskonna kvaliteedi suurenemisel . see puudutab kõikide astmete haridust , see puudutab täiskasvanute , beebide , vanemate , õpetajakoolituse haridust kui noh , sellist kui kogu süsteemi . see , et haridus tõesti läbib . ja kui me vaatame ta sellise läbivana , siis loomulikult oleks võimalik , aga see on peaaegu võimatu ülesanne , see tundub võimalik , peaaegu võimatu , teha niisugune list , võtta kõik need alad , eks ole , iga ala kohta ütelda , vot seal peab see muutuma , seal peab see muutuma . paradigmaatilise muutuse juures me püüdsime leida seda võtit . ja tõepoolest , vastuseks nüüd sellele härrale , me tõesti leidsime , et võti on õpetaja suure tähega , mitte õpetaja see , et viienda klassi matemaatikaõpetaja . vaid meie kõik , kes me õpetame ülikoolis , kes me õpetame täiskasvanuid ja nii edasi , just nimelt selles õpetaja rollis , õpetaja missioonis , õpetaja arusaamises sellest , mida ta teeb , miks ta teeb , mis on tema suhe õppijaga , kuidas ta selles suhtes sedasama õppija arengut saab toetada . ja see on nagu see , noh , võiks öelda , see võti , mille kaudu me tahaksime keerata . ja nüüd siin on näha , vot siin , kui need nii-öelda eesmärkplokid on noh , nagu lugemise mõttes seal kõige lõpus , paremas servas , ja siin keskne ongi tegelikult see , et kui me tahame , et õppekasvatusprotsess oleks suunatud õppija , mis tahes eas õppija , eneseteadliku , õnneliku , tegusa sotsiaalse subjektsuse kujundamisele , kas see on kodanikuna subjektsus , töötajana subjektsus , lapsevanemana subjektsus , noh , ma ei tea , mis tahes valdkonnas , eks ole , siis tegelikult see tähendab seda , et haridusparadigma peab muutuma konkurentsikesksest isiksusarengu keskseks  ja jällegi kõigil tasemetel . ja kui me tahaksime , et see tõesti teiselt poolt aitaks ka ühiskonnal kiiremini ja selles suunas areneda , nagu meile meeldiks , missugune Eesti meile nagu rohkem meeldiks , siis peaks mõtlema uuesti ja pärast põhjalikult sellele , mis on haridus-ühiskonna seos . sest me nagu oleme kaotanud silmist selle . haridus on tõesti muutunud nagu asjaks iseenesest . ja see on hariduse ja majanduse seos , see on hariduse ja kodanikuühiskonna , hariduse ja poliitika seos , see on hariduse ja perekonna seos , tähendab kõik see , eks ole  ja siit siis need plokid , mis on siin , tähendab see vastastikku seotus , see , et see on süsteem . Tegelikult noh , jällegi siin selles on võimalik ka teatud korrastatust näha . ühelt poolt siin on see teatud mõttes mõtteviisi muutus , mis peaks aga väljenduma nüüd selles , millest Olavaar hakkab lõpus rohkem rääkima . see tähendaks ka praktikas seda , et me hindame hariduse tulemust , õpetaja tööd , haridusasutuste , noh , ma ei tea , kinnipanemist , lahtitegemist , kvaliteeti , teistmoodi . me seda ei vaata mitte selliste , noh , formaalsete reitingute edukus , noh , nende mingite punktide järgi , ainult teatud , noh , kitsas spektris , vaid vaatame just nimelt seda kui keskkonda , milles arenevad inimesed , ükskõik jälle , mis seas inimesed . ja järelikult ka õpetaja töös , õpetaja tasustamises , õpetaja ajakulus , kõigest sellest tuleb sisse jõuda need momendid , mida praegu nagu lükatakse sealt , noh , kuskile perifeeriasse . ühesõnaga , paradigmaatiline muutus on see , noh , võiks öelda , see meie suur sõnum . ja nüüd teiselt poolt selleks , et see toimuks , on vajalik ühiskonna surve .
ühiskonna survestusmehhanism haridusele on praegu ikkagi noh , pigem see jah , et me tuleme kokku või tööandjad kuskil teevad manifesti või kuskil kirjutatakse ajale artikkel . Aga ei ole regulaarset seda noh , tagasisidestust . Ja noh , meie , kes me teame kõik oma elust , reaalsest praktilisest elust , mida asi on RKT , eks ole , ja teame seda müstilist protsessi , eks ole , kuidas see kujuneb , siis tegelikult ma arvan , et üks põhiasju , noh , millega me peame tegelema , on see , et kuidas tekitada regulaarne , analüütiline , kriitiline tagasisidestus tööhõive , tööturu , majanduse , noh , ühiskonna kvaliteedi ja hariduse vahel , tõesti jälle kõikide tasemete vahel . Ja kui me selle protsessi käivitame , kui selleks on ka institutsionaalne alus , kui see on kohustuslik , kui see ei ole , ei sõltu ühe või teise ajakirjaniku aktiivsusest , õpetaja tundlikkusest , koolijuhi noh , ma ei tea , soovist peaga vastu seina joosta , professorite noh , mingisugusest lõpmatust visionäärsusest , vaid see on regulatsiooniga , see on süsteemiga tagatud . Siis me saame hakata rääkima sellest , et ühiskond lükkab haridust , eks ole , noh , tegelikult selles suunas , mis on ühiskonna nii-öelda arengu seisukohast parim . Praegu ainuke , mis seda lükkab tõesti , on õpilaste endi valik . Me oleme läinud nii kaugele , meil on see kogu see asi no, jäänud nagu selle peale , noh , küll lapsed tunnetavad , eks ole . Muidugi lapsed tunnetavad , nad on meil nagu need kanaarilinnud kaevanduses , me viskame nad sinna , eks ole , ja siis noh , need , kes seal nagu on tugevamad ja igal juhul noh , lendavad , need viivad ka edasi , aga need , kes seal siis sellesse noh , nii-öelda õhku ära lämbuvad , eks ole , noh , neid me nagu ei märka või loendame neid ainult . Ja vot see nüüd on see olukord , kus millest me lähtusime . Aga nüüd edasi , minnes siis selle teema juurde , millest ma tegelikult siis kitsamalt tahaksin rääkida , on see konkreetsemalt siis hariduse seostamine majanduse ja kultuuri arengutega , kohe ma katsun ta saada siia , noh , vasakul , from beginning . Nii . Ja ma hakkan peale tõepoolest majanduse poole pealt ja iseendast mitte majanduse poole pealt , vaid just nimelt selle niisuguse noh , nii-öelda psihi poole pealt , mida me oleme noh , väga paljus ka samade või osalt samade inimestega kunagi läbi vaielnud seoses Eesti niisuguse jätkusuutliku arenguga ja leidnud ja ma arvan , see on ühiskonnas vastu võetud , et teadmusühiskonnale suundumine , innovatiivsele majandusele suundumine , see on tegelikult noh , niisugune rada , millele alternatiive sisult ei ole , eks ole , me peame sinna jõudma . Ja siin me oleme aru saanud või noh , püüame siis ka seda arusaamist laiendada , levitada , et siin on otsustavaks hariduse kvaliteet väga paljus . Ja see tähendab seda , et me peame nägema , nagu ma ütlesin , missugused on need mehhanismid , mis tagavad hariduse sisu korralduse sidustamise rahvastiku-ühiskonna muutustega , sellesama teadmistepõhise innovaatilise majanduse vajadustega , võimaldavad paindlikult reageerida muutustele tööturul . Teiseks on vaja kindlasti vaadata ka Eestis pakutava õppe kvaliteedi ja maine muutumist rahvusvaheliselt tunnustatuks konkurentsivõimeliseks , praegu ta on seda tükati , noh , tahaks näha seda , eks ole , me kõik ju tervikuna , ja väga konkreetne asi , vähendada tunduvalt ilma erialase ettevalmistuste inimeste osakaalu tööturul , mis praegu on nüüd erinevate andmete , kellu teab võib-olla täpsemalt viimast numbrit , 32, 35, noh , igatahes on see skandaalselt suur . Ja see tähendab seda , et majanduse areng , majanduse ja ühiskonna enda areng ehitab kindlad väljakutsed , on vaja eestvedajaid ja on vaja tänapäevaselt ettevalmistatud tööjõudu , on vaja kõrge kvalifikatsiooniga rahvusvaheliselt konkurentsivõimelist tööjõudu , on vaja tööandjate ootustele vastavat tööjõudu . Ja siin nüüd on need tööjõuga seotud küsimused , kus neid väiteid või lauseid on väga hea ütelda , aga küsimus on , kuidas sinna jõuda . Ja üks asi , mida kõigepealt me noh , oleme arutanud ja mis tundub , et on täiesti noh , nii-öelda võimalik sisse seada edasi minnes sellest , mis juba on ikkagi jõuda sellest , et meil on seesama noh , nii-öelda regulaarne tööjõu-uuring ettu , et meil on olemas ka ju komisjon , mis tegeleb riigi tellimustega , kus on meil sotsiaalpartnerid , aga noh , need on kõik siiski noh , nagu tükid . Aga kui meil oleks nüüd , kui oleks võimalik Eestis ministeeriumide vaheline koostöö , oh ,
kui oleks võimalik, et haridusministeerium ja majandus- ja kommunikatsiooniministeerium saaksid aru, et olles ühes samas valitsuses, ühel samal ajal, ja juhuslikult nüüd isegi ma kuuludes ühte erakonda ministrit, aga see polegi nii tähtis, on võimalik jõuda selleni, et kui meil tööministeeriumit ei ole, teistes normaalsetes riikides seda teevad tööministeeriumit. Meil tööministeeriumit ei ole. Aga ilmselt saab seda hariduse, võib-olla ka sotsiaalministeerium, kus on see töötukassa, ja majandusministeeriumi koostööst teha, et selle niisuguse ikkagi väga algelise ja mitte väga inspireeriva töökohtade prognoosi asemel, mida võib majandusministeeriumi kodulehelt lugeda, eks ole. Ja tehepoolt enda akadeemiliste analüüsidele toetudes, mida me kõik oleme näinud, et me suudame teha. Meil ikkagi tekiks sama regulaarne seiresüsteem, kus ühelt poolt oleks nagu tööandjate esindus, majandusministeeriumi vaade, tehepoolt oleks hariduse vaade ja pole jah kolmandat poolt sotsiaalministeeriumi vaade ja me suudaks analüütiliselt läbi mõelda ja esitada te poolest analüütiliselt põhjendatud haridustellimus erinevatele haridusvormidele, alates te poolest üldharidusest ja lõpetades täiskasvanu õppega vahepeal kindlasti kutseharidus, kõrgharidus, erinevad vormid ja edasi. Vaadake, missugune segadus meil praegu kasvu on tööturul sellega. Kus on vaja kutseharidusega inimesi, kus on vaja ülikooliharidusega inimesi, kus on vaja bakataseme inimesi, kus on vaja magistritaseme inimesi ja miks on üldse vaja doktoriõpet, eks ole? Ma olen kuulnud küllalt autoriteetsetest suudest, et doktoriõpet vaja ülikoolidele endale, eks ole? Omale õppe jõudusid teha. Ja see niisugune, minu mõelest ikkagi segadus praegu ka tööandjate seas siiski segadus. Missugust tööjõudu tegelikult, missugust kvalifikatsiooni tegelikult, missugusest haridusest tulenevalt 10 aasta pärast, 15 aasta pärast, 20 aasta pärast Eestile vaja. See ei ole mitte lihtsalt küsimus mingisugusest ainult niisugusest nii-öelda ilmavaatlusest. Et hoovused tulevad meil idast ja lähenest ja püüame prognoosida matemaatiliselt, kuhu nad lähevad. On tehepoolt ka, meie jaoks väga selgelt haridus ise ka kujundab seda sama nõudlust. Tähendab, kui me hakkame seda haridust sellisena nägema, rohkem süsteemselt siduma tööturuga, siis tehepoolt hakkab ise kujundama meie võimalusi, hakkab ise andma meie tööturule, tööhõivestruktuurile oma impulsi. Ja samas see on keskkonnaseire, mis peab olema väga dünaamiline. Ei ole nii, et paneme korraks paika ja siis 10 aastat teeme selle järgi. Sest see on väga dünaamiline keskkond, ka rahvusvaheline keskkond. Ja nüüd me tuleme nende kvalitatiivsete asjade juurde. Tähendab, kogu see küsimus tööandjate rollist. Tööandjate rolli üle on väga palju räägitud sellest kutseharidusega. Aga näiteks kõrgkoolid ja rakenduskõrgkoolid, ülikoolid, õppekavad. Meil on nüüd olemas mingi ühes või teises valdkonnas paremini ja halvemini töötav programmi nõukogude süsteem. Aga tegelikult seda, kuidas moodi läbi ülikooli hariduse tõepoolest näha seda, missugune on see ühiskonna pikem arenguvisioon, missugune kõrghariduse sisu sellele vastab, kuidas see õppekava, mida ju arendakse kaua, see on pikk protsess, kuidas peaks selle dünaamilisust suurendama, eks ole. Siin ei ole mitte piisab sellest, kui meie praegused oma enda Eesti tööandjad on siin kaasas. Me oleme sellega ju tegenud, me teame, eks ole, nende input on väga tore, aga mitte alati nad ei näe ka ise seda, nad ei näe ise oma ettevõtte tuleviku 10 aasta peale ette. Aga meie peame ju töötama koolis, kui me hakkame rääkima veel sellest kõige väiksematest lastest, siis me peame töötama 15-17 aastaseks sihikuga. Kui me räägime ülikoolis, me peame töötama vähemasti 3, kui mitte 5, kui mitte 9 aastase sihikuga, kui me räägime. Ja kui me räägime ettevõtjatega, siis nad aga meie ei tea, eks ole, kas meie ettevõtte järgmine aasta on või mis ta teeb või ostetakse ära või liigub Hiinasse või kust meie teame. Ja seetõttu me paneme siia juurde ka selle kindlastama tulevikuga tegelevaid analüütikuid. Neid on vaja ka ülikoolides kasvatada muide. Ainult tergiste jäita, siin on teisi veel. See on vaja spetsiaalset uuringu suunda. On vaja rahvusvahelised eksperid kaasata. Siis me saame rääkida, et Eesti kõrgharidus teadlikult ta oma õppekavade arenduse kaudu tegelikult arendab meie ühiskonda ja majandust. Nüüd teine pool on muidugi kutsharidus. Ja kutsharidus on selgelt praegu, mingis mõttes isegi ees. Me oleme harjunud sellega, et kutsharidusega kogu aeg meil on igasugused hädad.
aga muide, kui me siin omavahel oleme võrrelnud üldhariduse ja kutsehariduse seisu, siis me mõneski kohas on näinud, et kutseharidus tänu sellelt on kogu aeg pekstud. Ja ta on tegelikult puutunud, kui võib-olla isegi dünaamilisemaks, ta on leiutanud asju, eks ole, ta püüab, eks ole, no, ravelda ja sama tööandjatega koostöös on juba leitud, noh, mingeid vorme. Aga siiski on asju, mis on ühiselt ka kutseharidusele ja rakenduskõrgharidusele ka ülikooliga pakatasemele, see on küsimus ikkagi sellest samast töökohal toimuvast õppest. See on küsimus sellest, kuidas stimuleerida, kuidas korraldada ja kuidas ette valmistada tööandjad selleks, et ta aru saaks, et tänava maailmas suur osa tegelikult nii järelõppest kui ka noh, ütleme sellest koosõppest toimub nii, et kool, haridusasutus ja töökoht on käsikäes. Võtame kas või noh, kutsehariduses on see nagu silmanähtav, eks ole, aga seal on ka suured probleemid, mis on seotud selle sama tööandja regulaarse vastutusega, regulaarse kaasatusega praktikate korraldamises, eks ole, praktikate tõhususe hindamises ja edasi, kvalifitseeritud juhendamise tagamises, tööandja vajab ise koolitust, tööandja vajab ise siin, eks ole, vastavat haridust. Ja teie poolt, kui võtame seda sama ülikooli rakenduskõrgkooli või võtame ülikooli pakkataseme, kolledži taseme, siis siin on, noh, ma usun, paljudel erialadel tekkinud olukord, kus inimene, kes lõpetab pakka, ta ei saa piisavalt kutsuoskusi, ka temale oleks vaja, noh, nii kui me teame, et õpetajakoolis on see kutsaasta. Tegelikult peaks olema pakka lõpetajal täpselt samuti kutsaasta, kui ta läheb, peaks olla tööle, see peaks olema tagatud, tööandja peaks olema huvitatud, tööandja peaks oskama seda teha, peaks aru saama, et pakka ei anna täielikku kutsealast ettevalmistust, pakka annab, noh, tooriku. A toorik peab küpsema töösituatsioonis, see ei ole mitte etteid ülikooli, nagu me kuuleme, et miks ta ei oska, vaid see ongi selle Bologna süsteemi tulemus. Seal ongi puudu praegu meil see liides, ülikooli, rakenduskõrgkooli, kolledži või ülikooli pakka ja siis töökohtade vahel. Seda praegu ei korralda keegi, ei korralda miski, siin puudub täielikult igasugune tugi. Nüüd, mis jällegi on täiesti, no minu mõelest konsensus, me oleme jõudnud koos arutades igasugustes kohtades selleni, et õppekavades, õppesisus, just kõik mis tasemel, olgu see lastaed, olgu see üldhariduskool, kutsekool või ka täiendusõppe, eks ole, lähtudes sellest, mis praegu tööturul toimub, mida räägivad tööandjad, tõuseb esiplaanile üldpädevuste küsimus. Need on sotsiaalsed pädevused, need on liidripädevused, need on muutustega toimetulek, uute erialade õppimine, kõik võimalikud asjad, eks ole. Ja kuidas sellega on, tähendab, meil on häda sellega koolis, noh, lastega, kuidas sellega mõte täienduskoolituses on? Ma tean, et meil on mõningaid täienduskoolituskeskusi, kes tegelevad sellega, aga neid on väga vähe, nad on väga nõutud, nad on väga ülekoormatud. Me ei valmista ette täiendõppe pedagoogi kuskil. Andragoogika meil on vist küll siiski Tallinna ülikoolis. aga noh, ma kardan, et see põld on lai. Samas see, kui mis on toimunud koolitusturul, me ju oleme ise väga, väga paljud sellega seotud. Näiteks, mis puutub kas või õpetajate täiendkoolitust, aga teiste aladel ka. Mida me näeme, on see, et inimesed, kellega me räägime, on küllastunud nendest, nagu nad ütlevad, pulletitega universaalkoolitajatest. Kes nii-öelda käivad üle ükskõikust kohast, eks ole, neil on mingisugused noh, kuskilt tehtud niisugused slaidiprogrammid ja noh, nad kohandavad veidi sõnavara ja räägivad igal pool ühtedat sama. Absoluutselt selge on suurenev nõudlus süstemaatilise kõrgkoolipõhise nii-öelda täiendkoolitus õppekava järgi selleks, et tõesti inimesed tunneksid, et nad sisuliselt nad suurendavad oma kapatsiteeti, nad saavad midagi noh, niisugust, mis on ka selle sama üldpädevuste kõige sellega seotud ja nii edasi. Ja nüüd, mida panid ette, meil oli siin suurem arutelu ka haridusfoorumi koos viibimisel ja seal oli muide ka, oli seal avalikus esindajad ja tööandjate esindajad ja nii edasi. Üks niisugune väga huvitav asi, professionaalsuse väärtustamine. Inimesed heidavad ette, et professionaalsuse väärtustamine Eesti ühiskonnas mitte pole tõusnud, kuigi ühiskond liigub teadmise ühiskonna pole, et vastu pidi, professionaalsuse väärtustamine on vähenud. Ja noh, väga huvitav on praegu see talendid koju kampaania, me oleme praegu teinud tudengitega selle analüüsi, mul teeb üks tudeng pakatööd sellest, mis ühelt poolt näitab muide väga huvitavalt tööandjate noh, ootuse, sest seal on tehtud uuring eraldi tööandjate ootuste kohta, kes on talent tööandja jaoks.
ja teie poolt , mis siis tekib nagu sellest samast niisugust ühiskonna vastukajast , noh , me oleme märganud meedias ju ka , eks ole , kuidasmoodi see , see kujutlus talendist kitseneb mingiks noh , väga selliseks noh , elitaarseks , kuskil istuvad seal kõrgel mäetipul , eks ole , talendid , ja siis muidugi talendid ise ütlevad selle kohta , sest tagasisides sellele kampaaniale , et noh , meie jaoks Eestis küll töökohti ei ole nii et noh , see , seal vist on 7 või 9 või palju seal on nagu tulnud siis tagasi neid talente selle suure kampaania peale . Nii et noh , tegelikult see on nagu selline vastastikune asi , tähendab , see ühelt poolt sellise kõrgkvalifikatsiooni , professionaalsuse tõesti noh , asjakohane väärtustamine , vastutamine ka materiaalses , aga mitte ainult materiaalses , väga paljus ka sotsiaalses , maine mõttes . Aga tegelikult poolt ka professionaalsuse , talendikuse nägemine inimese juures , kes teeb niinimetatud lihtsat tööd , kes teeb hästi oma kutsetööd , kutsehariduse baasil , kes teeb hästi oma õpetajatööd , kes teeb , ühesõnaga , hea professionaalse töö tõstmine kõrgemale kui sellise noh , glamuuri , maine ja kõik see , millega me oleme harjunud . ja vot see tundub , et see tuli väga huvitavalt välja , see on seotud kutsehariduse mainega , see on seotud noorte valikutega , see on seotud üldse noh , mingisuguse ka õpetaja kas või kutse , eks ole , tööga , ja üldise probleemina minu meelest on oluline see . Nüüd nagu öeldud , oluline niisugune teema , mis on ikkagi vaja selle strateegia raames , me leidsime väga selgesti paika panna , tähendab , me siin paneme ainult noh , nii-öelda teatud punktid , mida veel peab edasi arendama , on see , missugune siiski on nende erinevate haridusvormide noh , nii-öelda tulemuslikkus või väljund või ootus ühiskonna või tööturu seisukohalt või majandusarengu seisukohalt . Seesama kutse- ja kõrghariduste vajaduste rolli täpsem määratlemine . Tähendab ka see , kus kohas kõrgharidus on sisuliselt kutseharidus . Praegu on tekkinud niisugune väga kummaline olukord . Olukorras , kus väga noh , väga palju töökohti eeldaksid rakenduslikku kõrgharidust . Olukorras , kus ülikoolides on palju erialasid , mis sisuliselt tegelevad kutseõpetusega . noh , kuni arstideni välja , eks . me räägime kutseharidusest ikka ainult kui kutseharidusest , mis on noh , nii-öelda keskhariduse tasemel  tegelikult kutseharidussüsteem peaks tervikuna hakkama peale sealt , kus me näeme algkooli , põhikooli noh , niisugust eelkutseõpet või üldkutseõpet . läbi selle , mis me näeme keskastmes , kus on ühelt poolt seesama gümnaasiumi lähendamine tegelikult kutseharidusele , tehnoloogiaõpped , kõik need toomine gümnaasiumisse , teiselt poolt kutseharidussüsteemi avamine , eks ole , ka , tähendab , vastastik avamine . ja kolmandat pidi see , et tegelikult see kõik edasi läheb rakenduskõrgharidusse , see on ju põhikutseharidus , mille järgi tänapäeva tööturg hakkab jah , järjest rohkem vajadust tundma , on rakenduskõrgharidus . rakenduskõrghariduse koht Eesti haridussüsteemis , selle arengu noh , niisugune tasakaalustatus , see on täiesti noh , niisugune minu meelest olnud seni niisugune non-issue , sellest ei ole nagu väga tõsiselt räägitud  Ja siis nüüd juba see , mis no vastuses siis Ellusaarele , kuidas me näeme siis nüüd ikkagi seda ümber- ja täiendõpet ? sellepärast , et praegu meil on siiski kontseptsioon , kui ma vaatasin koalitsioonilepet , on ikka see , et kui räägitakse , et tagatakse haridus , siis räägib kogu aeg ühekordsest haridusest . see muidugi , ma usun , mitte ainult mind , vaid kõiki neid , kes on tegelenud sellesama täiendavalt , see ikka väga noh , lööb , tähendab , see , et ei ole veel aru saadud , et tegelikult kogu maailmas , kui me tahame , et inimesed on 65-aastane aktiivselt tööturul , siis tõepoolest 40-45-aastaselt , 35-aastaselt juba , on aeg anda neile võimalus ja riigi tugi , et nad saaksid omandada teise eriala . et nad saaksid omandada omale uue hariduse , uue track'i nii-öelda . kõik needsamad suhtekorraldajad , kontorineiud , ka muud spetsialistid , neist väga paljud tahaksid võib-olla 30-35-aastaselt saada õpetajateks . praktiliselt neil on selleks väga vähe võimalusi  või nad tahaks saada hoopis noh , ma ei tea , õdedeks , arstideks , või vastupidi , mõned , kes on teinud oma valiku humanitaaralade suhtes , tahaksid näiteks noh , hakata tegelema hoopis mingisuguse tehnilise alaga . Ja just see liikumine alade vahel , see , et inimesel tänapäeva maailmas , see on elementaarne kõikidele , kes tegelevad noh , nende uuringutega , et inimese jaoks tänapäeval tõepoolest ei ole nii , et sa õppisid , eks ole , lõpetasid kooli ja nüüd sul on nagu raudtee , sa lähed , sõidad selle rongiga elu lõpuni  aga meie tahame ikka rongi panna , siin ütles see noormees , te ütlesite väga hästi , et klassifitseeritakse sünniaasta järgi . veel hullem , eluks ajaks klassifitseeritakse . nii et selles mõttes kogu see niisugune rollide ja haridusvormide ja kogu see muster , see on palju keerukam ja ma tahaksin eraldi rõhutada siiski seda , et me peame jõudma nii kaugele , et doktoriõpe , nagu ma ütlesin , ei ole ainult ülikoolidele enese õppejõudude ja teadlaste järelkasv , normaalses teadmusühiskonnas ei saa olla juht ilma doktorikraadita  ma väga unistan ajast , kus ka Riigikogus 2/3 on doktorikraadid .
Ja nüüd, kui me läheme edasi nüüd kultuuri poole peale, siis veel üks, noh, see, et meil on niisugused kastikesed. Üks kast on ka see, et meil siin on meil kultuur, humanitaaria, eks ole, ja siin on, teate, meil tõsised asjad. Siin me tegeleme, teate, innovaatilise majanduse ja loovusega, aga mitte jumala pärast kultuuriga. Arusaamine sellest, et tegelikult, noh, nagu ma seda suurt kastindust näitasin, kui vaatad seda kasti, et koolis muide kõikide need muutuste üks võtmesõna on koolikultuur. Ja täpselt nii samuti majanduses üks võtmesõna on tegelikult innovatsioonikultuur ja organisatsioonikultuur. Aga et need kultuurid on kõik seotud, ühiskonnas on poliitiline kultuur, aga need on kõik ühe suure kultuuri osad. See ei ole mitte nii, et on meil eraldi niisugused kultuurikastikesed. Need on kultuuri erinevad avalduse ja rakenduse võimalused ja vormid. Ja muidugi me pidime keskenduma olulistele asjadele. Sest kultuuriga seos on väga, väga paljud protsessid, mis praegu toimuvad. Igates on kaks asja, mis on, noh, nii-öelda jällegi tundub, et on konsensus, me kõik saame aru, et see toimub. Esiteks toimub see, maailm avaneb, globaalsus suureneb, sisse ränne rändab siia sinna, välja ränne rändab siia sinna, kultuurid segunevad, eks ole, meie oma eestlaste nii-öelda kultuurilisus ei ole enam ühemõtteline, suur osa, väga palju noori inimesi on käinud väljaspool, on tegelikult näinud oma kultuuri, noh, erinevusi või noh, kontakte ja võrrelnud seda teiste kultuuridega. Meil Eesti sees suureneb mitmekultuurilisus, mitte ainult see, et meil on venekeelne elanikkond, meil hakkab tulema see igasugused teiskeelsed elanikkondi, kaks ingliskeelsed kooli, mis algavad algõpetusest, on juba olemas Tartus ja Tallinnas. Eeldusega, et meile tuleb lapsi, eks ole, kes ei saa hakkama ei vene ja eesti keeles õppides ja ilmselt noh, kogu see niisugune mitmekehis suureneb. Ja see jõuab, nagu me väga hästi teame, ka klassi, kooli, haridusruumi, mitmekultuurist suureneb. Samas globaalne avatus suureneb. Globaalne avatus suureneb ka läbi selle, mitte ainult, et inimesed ise liiguvad, vaid see sama, nüüd tuleme digikultuuri juurde, et tegelikult suur osa noori inimesi sisuliselt elab teises kultuuriruumis. Noh, kõik need uuringud, mis on tehtud koolilaste meedia tarbimise kohta, näitavad, et noh, julgesti 85-90% Eesti koolilastest sisuliselt elavad multimeediaruumis. Nad saavad sealt kõike. Peale koolitundide. Ja see tendents suureneb ka vanemate aastakäiku tulgas. Kuni 30 juba jõuab jõudsalt järele, kuni 45, need, kes on praegu kuni 30, no 10 aasta pärast, eks ole, kuni 45, ega nad sära ei unusta. Ja isegi meie vanakesed juba elame ka suure osa majast ikkagi selle samas arvutimaailmas. Mida see tähendab? See tähendab seda, et tegelikult praktiliselt noorte jaoks ja just nimelt selles aastaga, kus mis praegu on, ütleme seal kuni 25, drastiliselt langeb traditsiooniliste kultuurikanalite ja kultuuri osalusvormide osakaal, atraktiivsus ja ka praktiline kasutamine. Digikultuuri kaudu tegelikult tuleb traditsiooniline kultuur tagasi. Läbi igasugust, noh, ma ei tea, kõik muuseumid on juba meil ja lehed lähevad meil iPadi ja ERM kavatseb uue rahvusmuuseumi, Eesti rahvamuuseumi ettevalmistuste, noh, ettevalmistuste, me oleme näiteks oma instituudis väga palju seotud, meil on mitu doktorente sealt. Millega nad väga palju tegelevad, on just meelt see, kuidas siduda neid kindaid ja käpikuid digikultuuriga, eks ole. Ja kuidas jõuda selleni, et see sama ERM muutuks ka selliseks mitte ainult siis noh, nii-öelda otseselt majaks, vaid see maja oleks ka virtuaalselt väga atraktiivne ruum, eks ole, kuhu sisenedes noh, ameeriklased, venelased, hiinlased, kõik tahaks õudselt käpikud proovida ja rahva laule laulda ja kõike muud teha, eks ole. Tähendab, kõik see niisugune sidustamine toimub noh, meil väga intensiivselt, kultuuri enda vallas. Samas, kuidas see jõuab kooli? Kooli jõuab ta, nagu näitavad nüüd, noh, kooliseired, nüüd räägime tõesti koolist, eks ole, sest üldhariduskoolist, kus on lapsed noored, samad lapsed noored, kes tulevad juba nii, et nad enne lugema õppimist, enne rääkima õppimist, nad juba suhtlevad arvuti. Ja seal, eks ole, see kõik katkeb. Seal see on, kas ta sõltub väga palju koolidest muidugi, aga väga tihti või enamasti kipub seal olema nii, et on olemas niisugune nagu arvuti õpetus ja arvuti õpetaja. No, need lapsed võivad seda arvuti õpetajat juba ise sagedasti õpetada. Aga samas, mida ei osata õpetada, mida näitavad ka meie uuringud, on see, et tegelikult loovad seda sama digikultuuri võimalaste kasutamist näeme mõtta vähe.
häbemata vähe. Reproduktsioon, olemasolevate ülesannete, testvormide, kõige nende tungimine sinna, tegelikult reproduktiivne kultuur õitseb selles digitaalruumis rohkem kui klassikalises raamatule põhinevas ruumis. Järelikult, kui me räägime teadmusmajandusest, räägime innovatsioonist, siis siin on jällegi võti meie arvates selles, kuidas tuua digikultuur kooli niivisi, et seal teda sünteesida selle loovkultuuriga, kultuuritraditsiooniga ja muuta ta innovatsiooni selliseks, kuidas öelda, vedruks. Nüüd väga, väga suurt muretev lugemisoskuse taandareng. Viiveruusi andmetel, mida me kasutame ka oma selles strateegias, ja tema analüüs sellest, mis on need rahvusvahelist uurikute andmed, jällegi Eesti lapsed on hirmus tublid testitegijad. Nad loevad niisugused, võiks olla praktilisi tekste väga usinasti ja loevad neid ka muidugi enamasti arvutist ja saavad jube hästi hakkama. Lätlased on veel paremad, on esimesel kohal. Aga kui jutt on pikemast tekstist, filosoofilisest, ilukirjanduslikust, kus peab keerulisemat mõtet tabama, siis me ei ole nii head, siis me kukkume allapoole, isegi allapoole keskmist. Lugemisrõõm, me paistame silma rõõmutuse poolest, mitte ainult kooliklassis, me paistame silma rõõmutuse poolest ka lugemisel. Aga mis on lugemisrõõm, mis on üldse rõõm õppimisest, see on ju loomisrõõm. Kui ei ole loomisrõõmu, siis ei ole ka loomingut. Kui ei ole loomingut, ei ole innovatsiooni. Kui ei ole avastusrõõmu, siis ei ole ka avastust. Ja vot siit nüüd jällegi, kuidas moodi seda nii tuua õppetöösse, et jällegi me näeksime, kuidas moodi läbi erinevate õppeainete, läbi kogu koolikultuuri, läbi tõesti selle dialoogi õpeta õpilase vahel, läbi nende kastikeste lahti murdmise, läbi 45-minuutiliste tundide ja õppijate surumise sund kooslusse, selle asendamine sellise avatud individuaalse, interaktiivse keskkonnaga ka koolis. Kuidas seda saavutada? Ja siis veel üks moment muidugi selles niisuguses uues situatsioonis hakkab väga, väga nii-öelda, silma paistma meie kultuurile omase sellise normatiivsuse ja suletuse. See on väga tüüpiline Eesti kultuuris, tubli, normatiivne, suletud, hakkama saaja. Ja tehepoolt sellise globaalse avatuse, ette määramatus, kõige selle vahel, see pinge järjest suurene. Jah, kohe lõpetan. Otsega juba lõpetan. Nii siis, mida me pakume? Kaasaegne infokirjaoskus, see tähendab mitte arvutioskus, see on küllalt keeruline mõiste, see on lahti kirjutud, see on pikalt meil olemas, lülitamine hariduses omandatavate kõigi ainevaldkondade baasoskuste hulka. Kõigi ainevaldkondade. Siis Eesti kultuuri ja teiste kultuuride vahelise tõlkimise, lõimimise oskuste toetamine, seal on ka nende samade digitaalkultuuri võimalustega. Sünteesida digitaalkultuuris osalemine ja aktiivne kultuuriprotsess, aktiivne arvastuskultuur, aktiivne teatrikultuur, aktiivne osalemine selles, mis on alt üles see kultuuri pinnas. Ja tehnoloogia ja kunstilise kultuuri innovatiivne ühendamine koolitundides, hariduses. Selleks on vaja muidugi kindlad meetmed, paneme ette seda, et luua riigitellimusel eestikeelne virtuaalõppe integreeritud keskkond, mitte ühes või teises aines üksikud asjad. On tehtud loodusainete jaoks arengufondi eestvõttel selline programm kuni 2013. aasta või 18. Nii, aga seda ei ole humanitaarainete jaoks, seda ei ole ajaloo jaoks, seda ei ole ühiskonnaõpetuse jaoks, kodanikõpetuse jaoks. Oleks vähe integreeritult läheneda sellele. Elektroonilised õppevahendid saaks sellel platformil kergesti asendada trükitud õppevahendid, elektroonilised õppevahenditega. Anda iseseisva töö võimalused, oma tempo valimise võimalused, õpetajale juhendaja roll, mitte see niisugune etteütleja roll. Stimuleerida mitte eestlaste ja välismaalaste sisenemist Eesti kultuuriruumi läbi selle digitaalse värava. Selle tähendab seda, et õpetaja ettevalmistuse e-pädevust arendane pole ma palju laiem. Me rääkisime eelmises jaos, rääkis Margit sotsiaalsete pädevust arendamisest, mina räägin digitaalpädevust arendamisest. Meil on olemas meediaõpetajate liit, väga palju praegu ka koolis on see meediaõpetusega, meediaõpetuse raamidesse pandud. See on natukene kitsas raam, seda tuleb laiendada. Infokirjaoskus on laiem natukene, kui sellest teistpidi meediaoskus ise on väga palju mitmekesisem. Nii et see, kuidas moodi seda õpetaja täiend koolitusse tuua,
kuidas luua elektrooniline pedagoogika varamu, kuidas anda õpetajale kõik need oskused, et ta jääks maha oma õpilastest, sotsiaalmeedia kasutusoskuses, eks ole, kogu selles interaktiivses maailmas navigeerimises, et ta seal oleks kiid, aga mitte järeljooksja. See on ju see, kust me saame ühendada need kaks asja. Ja küll, aitab fantaseerimisest, tänan kuulamast ja lähme edasi. Aitäh. Ja suur tänu. Kutsun teid siia diivani peale. Ja Anu Toots, teie kommentaarid. Peaks ees olema, jah. Aitäh samuti kutsujatele, et mul on võimalus siin rääkida. Ja mina olen teatavasti siis riigiteaduste taustaga ja ma arvan, et selle tõttu ma natuke eristun eelkõnelejatest, kes olid väga entusiastlikud ja hoogsad, sellepärast, et riigiteadlane tõesti peab natuke mõtlema sellele, kuidas asi on võimalik ellu viia ja mis see maksma läheb. Ja loomulikult ma ei hakka rääkima eurodest ega ka veel kroonidest või mõnest teisest ühikust, aga ma arvan, et strateegia, ka selle haridusstrateegia jõustumine nõuab ja eeldab, et tehtaks valikud nende suurte dilemmade vahel, mis just on hariduse ja ühiskonna vahel laiemalt. Ja ma püüdsin neid dilemmasid siin kirja panna, see oli muidugi väga kaelamurde ülesanne, aga mõned nendest täpsemalt siis kolm dilemmat ja ühe remargi ma välja korjasin. Ja minu mõelest üks tõsine probleem või kui tahate siis dilemma, mis meie ees on, on ma ütleksin vastuolu või pinge vähemasti haridussüsteemi avatuse ja hariduse kvaliteedi või standardite vahel. Me tahame saada just kui mõlemat. Me ka täna siin räägime sellest, et kool peab olema avatud institutsionaalselt. Me peame lubama õpetama inimesi, kellel ei ole õpetaja kutset. Me peame lastel lubama õppida seda, mis neile meeldib, valima tempot ja muud kõike seda. Ja teisest küljest me tahame, et meie haridus oleks rahvusvaheliste kvaliteedistandarditele vastav. Ja siit tekibki küsimus, et kes selle kvaliteedi otsustab? Kes ütleb, mis on kvaliteetne kõrgharidus? Mind isiklikult alati puudutavad need väited, et Eesti kõrgharidus ei ole kvaliteetne. Ja kui ma küsin siis, et mille põhjal te seda otsustate, siis ei oska need ütlejad tavaliselt midagi konkreetselt öelda. Aga see väide Eesti kõrghariduse mitte vastavusest kvaliteedile on äärmiselt levinud. Ja milline on poliitika reaktsioon, ülemineku hindamine ja väga ranged formaalsed standardid. Ja ma jällegi küsin, kas see, et õppejõudude vanuseline struktuur on tasakaalus, et seal on igas vanuse rühmas õppejõude, tagab kõrghariduse kvaliteedi. Miks see instituut või osakond või õppekava, kus enamik professoreid on üle 50 aastased, kuulutatakse jätkusuutmatuks? Et need on rohkem kui tõsised küsimused, mis puudutavad hariduse kvaliteeti ja ka standardeid. Samamoodi me näeme õpetajakutses, mis on viimastel aastatel või viimasel 10 aastal poliitikas juhtunud, see on õpetajakutse üha jäigem standardiseerimine. Ja nüüd me püstitame teistsuguse loosungi, et me just kui neid standardeid ei taha. Nii et me peame ikkagi otsustama, mida siis, kas standardid või mitte standardid. Ja sellega seoses ma puudutaks ka reitingute ja võib-olla siis testide küsimust. Nii reitingud kui testid on omandanud meie haridusdebattides sellise negatiivse variundi. Ja ma küsiksin, et miks siis maailmas need reitingud on levinud? Et kas need OECD analüütikud ei ole siis väga tõsiselt võetavad tegijad? Miks nad koostavad neid reitinguid? Miks kogu arenenud maailm elab nende reitingute järgi ja teeb jätkuvalt PISA uuringut? Miks Eesti selles osaleb, kui me ei taha neid reitinguid?
miks me osaleme teistes reitingutabelites ja miks me nii tihti tsiteerime neid reitinguid, mis meile meeldivad. Nii et ka selles PISAs, kes on PISA raportit käes hoidnud, see teab, kui tohutult palju seal materjali on. Ja jällegi see, mis meie avalikuses tiirleb, on praktiliselt üks lause ja kaks fakti. Eesti õpilaste teadmised on kõrged ja õpetajad on õnnetud. Ja that's it, aga mida veel? Me võiksime õppida PISAst. Ja et veel sellist kriitilist mõtlemist ärgitada, siis ma ütleksin, et mina lugesin PISAst välja näiteks selle, et need uudsed konstruktivistlikud õpimeetodid ei anna üldsegi mitte kõige paremaid tulemusi, vaid need vanad head traditsioonilised. Kõik Aasia riigid, kes PISAs osalesid ja kes on tipus, samamoodi Soome, ei ole sugugi, ei fänna, kui kasutada sellist noortes slängi, konstruktivistlike õpimeetodeid. Meeskonnatöö on kuulutatud mitte väga soodsaks teadmiste tasemele ja pigem öeldakse, et individuaalne pingutus on see, mis annab paremat teadmised. Nii et jällegi on siin küsimuse koht ja ühtlasi ka küsimus sellest, mis väärtuse me paneme reitingutele ja mida me nendest õpime. Nii et minu mõelest PISAs täiesti selgelt eristub Aasia hariduskultuur. Väga karmide nõudmistega, väga range distsipliiniga, väga kõrgete teadmistega. Ja mõne hetke pärast ma puudutan natukene seda, mis siis juhtub majandusega ja teadmustöölistega majanduses ja me näeme, et tegelikult selline distsiplineeritud trillimine ja tuupimine, millega on tuntud Korea haridussüsteem, on andnud väga kõrge teadmustöötajate osakaalu majanduses ja kõrge innovatsiooni. Nii et see on üks dilemma. Teine on elukestva õppe teema. Ja ma olen väga päri Ellusaarega, ma olen küll ise üks selle juhtkomitee liikmetest, aga ma olen päri sellega, et see elukestev õppe vaatamata meie ponnistustele läks lõpuks ikka kuidagi kaduma. Ja ma arvan, et üks tõsine probleem, mida ma meie praegustes tekstides üldse ei näe, on suur sotsiaalne lõhe elukestvas õppes osalejate vahel. Teatavasti meil õpivad need, kes on kõrgema palgalised, kes on kõrgemal ametipositsioonil ja need, kes on nõrgemad, need praktiliselt üldse ei osale elukestvas õppes. Nii et kui me räägime sellest, et meil on kolmandik tööturul ilma igasuguste oskusteta, siis see on see koht, kuhu me peame poliitikameetmed suunama. Ja siin on see koht, kus ma hakkasin küll mõtlema natuke ka rahale, et kes seda elukestvat õpet siis rahastab. Ja mulle tundub, et see nagu filosoofiline dilema, mis siin on küsimus sellest, kas me anname seda elukestvat õpet või täiendõpet või me tõesti võimestame inimesi nii, et nad oskavad ise õppida. Ja mulle tundub, et täna siit ei ole läbi käinud selline sõna nagu võimestamine, mis on poliitikateadustes ja ka avalikus halduses viimase 10 aasta selline trendikas asi. Sa pead inimesele andma võime uskuda endasse ja otsida üles need kohad, kus ta saab õppida. Ja siin küll ma haagiks kohe Marju Lauristini lõpu osasse, et kui meil on e-keskkonnad või digitaalsed raamatukogud ja inimesed on õpitud neid üles leidma, siis on riigi kulu oluliselt väiksem, ta lihtsalt pakub seda kvaliteetset digiresurssi ja need bulletitega vähe haritud täiendkoolitajad võivad oma pillid kokku panna. Aga just see võimestamine on minu mõelest see ainuke pääsetee, kuidas me suudame kõiki panna ennast täiend koolitama või elukestvalt õppima. Et kui ma mõtlen endalegi, siis ega keegi ei ole mind kuhugi väga saatud. Kui ma tööle tulin peale ülikooli, siis oli mul küll selline ülemus, kes ma olin vast 2 kuud töötanud, kui ütles, nii Anu, nüüd sa lähed täiend koolitusele ja saatis mind 5 kuuks ära Peterburi ülikooli teise instituuti, kust ma äsja olin tulnud, aga üldiselt
praegu ülikoolides ei näiteks ka õppejõudude täiendkoolitusega keegi ei tegele, et eeldataksegi, et inimene ise oskab leida endale selle õige hetke. Ja kolmas, üks märkus selle võimestamisega ja elukestva õppega. Need samad õpetajad, et kui ma siin täna olen kahte ettekannet kuulanud, siis mulle tundub, et me püüame panna neile veel rohkem nõudmisi, kui neil praegu on. Nii et see vaene õpetaja, aga ka oskus, oskus on nõue, mida me võime sisse kirjutada jälle sinna kutsestandardisse. Ja kui me nõuame, et õpetaja on digitaalselt selline advanced kirjaoskaja, siis ta kuskilt peab selle oskuse jällegi saama. Me peame ise õpetama. Jah. Kolmas dilemma, mille mul väga nagu dilemmat ei olegi, et see on rohkem teema. Ja ma nimetaks seda siis matching. Euroopa Liidus on poliitika slogan matching. Ja matchingut tihti vaadatakse siis pragmaatiliselt, et kuidas haridussüsteem tööturuga kokku soobib. Aga ma arvan, et seda matchingut võiks ja peaks ka vaatama laiemalt. Ja siin mul tekis niisugune küsimus seoses kooliga, et kas me eeldame, et kool institutsioonina on selline ideaalne ühiskonnastruktuur, kus kõik on sõbralikud, õnnelikud, kõiki kuulatakse, kõigi isiksusega arvestatakse. Et kui me teeks analoogse uuringu täiskasvanute hulgas töökohtades ja küsiks, kui palju on töörõõmu, kui ma küsin teilt siin, igaüks mõtleb, et kui palju tal on töörõõmu, kas ta tunneb, et ülemus teda hindab, kiidab, arvestab tema isiksust, lubab valida töötempot, pakub uurivat õppu, mis või uurivad tööd, analüüsi, innovatsiooni ja kõike seda. Siis ma kardan, et me peame tõdema, et väga suur enamus ühiskonnast elabki ilma nende toredate asjadeta. Ja kui ema isa tulevad töölt koju, nad on väsitud, neil ei ole ülemus öelnud ühtegi head sõna, kõik nende kurtmised on jäänud kuulmata, ja nemad on ka stressis. Ja siis me nagu ei saa, mu mõelest see on natuke ülekohtune, et me eeldame, et koolil ei ole ühtegi pahet. Ja kool suudab siis pöörata nagu kogu selle ühiskonna paremaks, kui on teised ühiskonna põhiinstitutsioonid. Nii et siin on nagu see küsimus, et kes on need koolipartnerid selle õnneliku inimese kasvatamisel, et minu mõelest kui töökohtade kultuur ei parane ja seal ei ole seda osalevat otsustamist ja kõigi töötajate teadlikust arengusuundadest, siis me ei saa seda väga palju eeldada, et see igas koolis hakkab olema. Kas võib, et Marju Lauristin vastab ja siis te saate pärast need dilemmadest edasi minna? Ja minugi poolest, jah. Ei, mul ei ole kõik. Ma lõpetan. Nii, ja nüüd ma võib-olla siis eelviimaseks asjaks. Ma tookski teile väga üksikud numbrid, aga rohkem ma räägiks sellistest riikide gruppidest, mis puudutab seda teadmusmajandust ja teadusarendustegevuse kulutusi. Täna hommikul, kui ma hakkasin mõtlema, et mida ma siis siin õigesti räägin, läksin ma oma lemmikkohta, mis on Eurostat. Ja Eurostat oli üllitanud just mingi eelmisel nädalal umbes ühe analüütilise ülevaate teadus- ja arendustegevuse poliitikatest ja tulemustest siis erinevates riikidest. Ja sealt selgus, et meil on palju selliseid müüte ja natuke ka alaväärsuskompleksi. Ja võt, see on jälle üks asi, et minu mõelest, kui me ütleme, et Eesti õpilasel puudub tihti adekvaatne enesehinnang, ma ütleks, ka Eesti riigil puudub adekvaatne enesehinnang. Et mingites asjades me peame ennast väga palju kõvemaks, kui me tegelikult oleme. Ma ütleks, et Eesti e-riik on selline, mille pärast on pigem häbi juba kui uhkust põhjust tunda. Ja mingites asjades me oleme nagu arvame, et me oleme väga viletsad. Ja näiteks innovatsioon on üks selline näitaja, kus me ei ole üldse viletsad. See sama viimane Eurostati ülevaade. Eesti on patentide erinevate innovaatiliste toodete poolest, eriti näiteks biotehnoloogias, Euroopa esiviisikus peaaegu või vähemasti esikümne hulgas. Me oleme kaugele maha jätnud enamiku Ida-Euroopast rääkimata Lätist ja Leedust.
Nii et, et seda, et meil ei ole seda innovatsiooni mitte kuskil, ei ole tegelikult tõsi. Aga mingid probleemid meil ikkagi on. Ja milles need probleemid on? Probleemid on meie tuntud asjas inimressursi kasutamine. Ja sealt ma leidsin sellised huvitajad näitajad, oli mõõdetud teadmustöötajate osakaalu kogu töötajaskonnas ja oli mõõdetud siis Science and Technology, see on siis, ütleme, inseneriteaduste või teaduse ja tehnoloogia haridusega inimressursi osakaalu tööjõus. Et ühesõnaga ühelt poolt on meil ressurss, palju on neid reaalteadusega inimesi või reaalteadusliku haridusega inimesi ja teiselt poolt oli siis see, palju neid tööjõus tegelikult on hõivatud. Ja tööjõus on Eestis hõivatud neid, on teadmustöötajaid ainult 1,4%, mis jääb alla Euroopa Liidu keskmisele. Soomes on see 3,2%, Jaapanis, Koreas 2%, nii et me oleme nagu kõvasti maas, kui me vaatame töötajaskonda reaalselt, kes teevad sellist tööd. Ja kui me vaatame ressurssi, et kellel oleks nagu diplomi järgi see võimalus või see haridus, siis Eesti on viiendal kohal Euroopa Liidus ja meil on 38% sellist tööealist aktiivset elanikonda, kes võiks olla teadmustöötajad, aga nad ei ole seda. Ja mis selle inimressursi puhul ka silma paistis võib-olla Eesti teiste riikidega võrreldes, suurem oli Eestis eakat, noh, eakat ei saa nimetada ilmselt, üle 40-aastaste inimeste osakaal. Küpsete. Peaaegu väärikad inimesed juba. Ja mida ma tahan öelda, et see on jälle teema, mis siin juba tõusis, et meil on see ressurss tegelikult olemas, et me ei pea kogu aeg rääkima sellest, et kuidas me põhikooli õpilasi viime tehnika ülikooli õppima, vaid me peame üles otsima ka need inimesed, kellel on põhi juba olemas. Ja nende ümber õppe ilmselt tuleks natuke odava. Nii et see on nagu üks minu mõelest selline koht, kus Eesti on hälbinud, et me jälle ei kasutama ressurssi. Ja teine koht selle statistika ülevaatest, mis mulle tundus tähelepanuväärne, on see, millistes sektorites Eestis need teadmustöötajad töötavad. Ja millistes sektorites töötavad nad nendes majandustes ja nendes riikides, mida me peame siis edu etalonideks. Ja siin oli pilt nagu no sellised riikide grupid joonestusid väga selgelt välja. Nii et kui vaadata hõivesektori järgi ja hõivesektorid olid seal jagatud siis ärisektor või business, avalik sektor või valitsussektor täpsemalt ja siis kõrgharidusinstitutsioonid. Ja kus need teadmustöötajad töötavad siis etalon riikides nagu Korea, Jaapan, Taani, Saksa, Austria. 70% teadmustöötajatest töötab ärisektoris, 5-7% valitsussektoris ja alla 20% kõrgharidusinstitutsioonides. Ja kui me vaatame Ida-Euroopat ja antud juhul kuulub sinna ka Eesti, siis üle 60% teadmustöötajatest töötab ülikoolides ja umbes 15% töötab ärisektoris. Nii et 60% tugevates majandudes versus 15% Eestis. Ja jällegi 60% teadmustöötajatest Eestis, nagu ka teistes Ida-Euroopa riikides, jääbki ülikoolidesse. Ja võt see on nüüd küll see nagu nii-öelda süüdistamise koht, et me koolitame doktorante ja teadureid ja nad jäävadki sinna, kus nad õppisid. Et see seos ärisektori ja ülikoolide vahel on nõrk ja kui müütidest rääkida, siis jällegi ei pea paika see, et Eestis on liiga vähe inseneri ja täppisteaduste eriala üliõpilasi, et kogu maailmas paraku noored pigem valivad pehmeid erialasid. Ja lõpetuseks viimane mõte, mis mul siin nüüd kuulates eelnevaid ettekandeid
tuli , on seotud efektiivsusega. Ja ma arvan, et Eesti haridus, tegelikult kõik Eesti avalikud poliitikad, hõivepoliitika võib-olla ka väga niimoodi seotult ja kriitiliselt, peaks rohkem mõtlema sellele, millise efektiivsusega me midagi teeme. Ja põrkudes siin Triinu märkusest, et alusharidusest on suhteliselt vähe juttu, siis sellest PISA-uuringust näiteks tuleb välja, et Eestis ei anna lasteaias käimine õpilasele teadmistes nagu edumaad. Pole vahet, kas Eestis laps on käinud lasteaias või ta ei ole käinud. 15-aastaselt on nad ühesuguste teadmistega. Ja kõikides riikides ei ole, ma ütleks, et see on pigem erand, et lasteaias käimine ei anna efekti. Nii et siin me peame küsima, et milles on see põhjus. Ja teine koht, kus efekti Eestis ei ole olnud, on näiteks IT kasutamine koolides. Nii et Eestis on targemad need lapsed, kes IT kasutavad palju väljaspool kooli, aga see, kas ta seda ka koolitundides teeb, ei anna talle mingisugust edumaad teadmistes. Nii et jällegi see on see sama reproduktiivne õpetamine, mis olulist edumaad ei anna. Ja ma arvan, et sellega ma... Ja Marju Lauristin, palun. Ma mõnele asjale tahaksin reageerida. Ma hakkaks sellest peale, et ikkagi me arvan, et meie kõikide tegemiste ühine lähtekoht on see, et me peame arvestama, et Eesti rahvas, Eesti haridus on kindlasti mingis mõttes väga erinev Koreast, Hiinast ja kõikidest teistest Venemaast ja Ameerikast. Nimelt meid lihtsalt on vähe. Ja see on fundamentaalne fakt. Ja selle tõttu tõepoolest näiteks, ja siin ma pöördun otse Ellu ja tema rühmapoole, kes on lõpetanud fundamentaalse töö, mul on väga hea meel, et ma olen ka selle omanik, selle kõite piibli Eesti stratifikatsioonist ja kutsuksin teid pöörama nüüd oma pilgud tööjaotuse peale, teist pidi. Ja rollide mitmekesisuse peale, sest et mulle tundub, et see, et meid on nii vähe, tähendab ka seda, mida me teame igaks endast käest, et meil on tööjaotus teissugune, meil on veel väga palju renessanslikud inimesed, kes teevad 7 asja korraga eri suundades ja seetõttu meil ka see ettevalmistus ja kõik need ähed, nad kipuvad olema siiski sellest mõjutatud. Et me valmistame inimesi ka ette ikkagi tegutsema ja töötama meie väikeses ühiskonnas ja nende rollid ja nende väljakutsed on väga palju teissugused. Ja see puudutab muidugi ka seda sama kasvutehnoloogia ja kultuurisünteesi ja seda noh, ainete vahelisi tähendab. Meil igasugune ülearune spetsialiseerimine, liiksed, need kastikesed ja need edasi, ei too mitte kaasa jõuduse suurenemist, vaid toovad kaasa oma sügav veendamisjärgi ühiskondlike kulutuste suurendamist. Ja ma arvan, et siin ja sama formaalse ja mitteformaalse vahekorras. Minu mõttes me peaksime vaatama lähivaates oma töösituatsiooni, seda, mis moodi meil inimesed tegelikult, eks ole, on sääl, eks ole, kuidas on nende suhted, kuidas on ennast teostenasi. Ja siit nüüd selle sama töörõõmu ja tööstressi juurde. Mulle tundub, et meie see niisugune tööstressi suurenemine meil kõigil ja rõõmu vähenemine on seotud ka sellega, et minu mõelest meie praegused tendentsid organisatsioonides, töökorralduses, ülikoolides ja ettevõttes igal pool ma kardan, nad liiguvad pigem sellele nii-öelda industriaalühiskonna catch-upi suunas, kui selle uue niisuguse tõesti teadmusühiskonna struktuuride arendamise suunas. Ja meile surutakse pähe seda sama Weberliku raudset puuri selle asemel, et aru saada, et tegelikult mõjal maailmas see on juba läbi roostetanud ja nagu me näeme, et näiteks Saksama tööstuskeskustes, kus need on asendatud selliste kultuurikeskustega, need vanad suured tehased ja tegelikult on hoopis teistsugune lähenemine ka inimesele. Need on minu mõelest see sama, millele me kutsume üles selles strateegias. Kui me rõhutame seda terviklikkust, koolirõõmu, avastusrõõmu, õpetaja ja õpilise koost, et see ei tähenda seda, et me paneme nüüd veel hirmsa kohustuse, te peate veel rõõmsad ka olema. Issand, rõõmsuse inne tuleb ka veel. Ei, me ei mõtle seda. Me ei mõtle seda. Me mõtleme tõesti seda paradigma muutust tõesti terviklikuna sellisena, et muidugi see hakkab peale standarditest, see hakkab muidugi peale hindajatest, see hakkab peale ministeriumist ja ametnikest, see hakkab peale kogu sellest ajast. Aga näiteks me oleme oma arutlustes jõudnud küll nii kaugele, et näiteks praegu see sisehindamise kogemus on olnud positiivne koolides. Ja sisehindamise, välisindamise, noh rohkem omavahel harmooniasse viimine, see, et haridusasutus ei peaks kartma välisindajat, vaid peaks võtma, eks ole, kogu
seda hindamisprotsessi pigem sellise enesetunnetusliku ja avastusliku protsessina ja et see hinnang tuleks nagu selle järel. Või näiteks, kui võtame need samu reitingud, eks ole, siis tõesti me oleme sellel samal, selles mõttes samal platvorm muidugi, et loomulikult PISA on palju rikkam kui kaks numbrit, eks ole, ja tõepoolest ega me ei pääse sellest, et me võrdleme asju. Küsimus ongi selle, et me peaks võrdlema mitmedimensionaalselt, mitte mingi ühe välja tõmmatud niisuguse üksiku näitajaga. Nii et selles mõttes siin see on. Mis puutub võimestamisse, siis see on lihtsalt tõesti, see on moodne sõna ja miks mitte, me võime seda ka kasutada. Kõige selle kohta, mida Margit rääkis, me võime öelda, et see ongi võimestamine. Kas see meid aitab? Võib-olla aitab, kui me selle sõna sinna paneme. Võib-olla tõesti aitab, aga tõesti me sellest räägimegi. Kõik see jutt ongi võimestamisest. Ja nüüd ikkagi ma arvan seda, et küsimus ei ole mitte selles, et me toome sisse väga palju mingisuguseid nii-öelda uusi koormusi, vaid pigem me tahaksime nagu seda terviknud süsteemi või struktuuri ümber häälestada. Ja see, kui me räägime, et aga näete, tööl ka ei ole. Tööl ka ja tuleb ja joob ennast täis ja peksab naist ja koolis ja tööl saab riielda ja ülemuseks oled ja isegi, mis ta teeb. See kõik on õige, aga kui me küsime, kust ikkagi ühiskonnas saab muutus alata, siis lihtsalt me pakume välja väga klassikalise vastuse. Muutus algab haridusest. Ja kui kool ei suuda luua teistsugust kogemust, kui kool ei häälesta teisiti, muide mitte ainult seda last, eks ole. Küsimus on ju ka lõppude lõpuks koolijuhtide, õpetajate, tööandjate, minugi pärast poliitikute, kõikide selles samas hariduse kaudu võimestamises, avamises, häälestamises. Ja siin ma usun neil meist teist, kellel on olnud siin kogemusi, mina näiteks võin viidata, mul on olnud kogemusi Tartu Ülikooli majandusteaduskonna, see on strateegilise majanduse magistratuur, kus käivadki põhiliselt tööandjade juhid, see on ikka väga-väga kõrge tippjuhid. Ja ma olen aastaid seal olnud üks õppejõudest, Margit on kahel olnud mitmed teisi, ja kogemus sellest, kuidas moodi need inimesed, eks ole, kui nad on selle läbinud, kuidas nad on tõepoolest hakkavad arutlema nende asjad üle, samade inimkvaliteedi, sotsiaalse kapitali, kogu selle sama õhkuna, kogu nende asjad üle, kuidas hakkavad nägema, et tootlikus see ole mitte ainult kiiremini vuravad masinad, eks ole, vaid see on tõepoolest ka loovam inimene. Ja sama sotsiaalse kapitali, ma arvan, et see on ikka väga oluline läbi ainult, kui me ei taha olla need, kes Münchhausenid, kes ennast ainult niisuguste, võtame reitingu ja jälle püüame ikka ronida krabinal trepist üles, eks ole. Või kui me tahame tuua uut energiat, siis see uus energia, mis paneb meid arenema, on vaimne energia. Ja sotsiaalne energia, kui me sellele paridusse võimendame, siis meil tuleb sisse midagi uut. Ja peale selle meid jääb järjest vähem järele. Järelikult iga inimene peab olema rohkem loomisvõimeline, ta peab olema võimeline täitma oma rolli elus paremini. Ja haridus nii vanemate kui väiksemate inimeste haridus on minu jaoks ka siiski kahjuks ikkagi ainus reaalne vahend, millega on võimalik seda sama inimeste vähemaks jäämist korvata. Et iga inimene mitte ainult ei suudaks, vaid ta tahaks rohkem ja kauem. Teid võiks küll tõesti lõputult kuulata ja nautida. Aga samas ma ei raatsi ka jätta küsimuste ringi tegemata just, et palun siit Viiverina Ruus. Mina olen Viiverus ja mina paluksin mõni sõna selle PISA tõlgenduse kohta. Tahaksin Annule vastu vaielda. Tahaksin vastu vaielda natukene PISA tõlgenduste kohta ja natukene nagu jäi kõlama see, et ikka peame olema väga niisugused kurvameelsed ja tõsised, et siis läheb meil Eestis kõik nagu paremini. Ma muidugi vabalt praegu tõlgendan niisugused sõnu ei olnud. Aga tegelikult see sama PISA 2009, mis on funksionaalsele lugemisoskusele pühendatud, nagu me teame, on ka välja arvestanud, kui meie õpilased tunneksid lugemisest, see oli lugemisoskus, see oli põhiline, rohkem naudingut, ma arvan, et seda võib ka rõõmuks nimetada, enjoyment oli see sõna eesti keeles, siis oleksid meie tulemused palju paremad. Nüüd, mis puudutab võrdlus Hiinaga, kui jätta ja praegu rahvaarvisegi kõrvale, siis seal on ju Hiinast on võetud Shanghai Hiina, Hong Kong Hiina, need on täiesti erilised rajoonid. Ja mis torkab silma seal on see, et need õpilased on ääretult, ütleme, edasi püüdlikud või sitked. Me oleme siin, ütleme, kas on viletsamatest sotsiaalsetest aludest pärit, me oleme umbes OECD riikide keskel.
Hiina torkab siin silma, just need kohad torkavad silma erilise visadusega, edasi püüdlikkuse ja pingutusega. Olen vestelnud rahvusvaheliste ütleme, ekspertidega, üks endes muide oli korealane, kes väitis, et Shanghais elada juba, et selleks on juba nii palju enne selektsiooni toimunud, et need, kes sinna elama pääsevad, on ühesugused inimesed. Ja teiseks, Koreas on näiteks niimoodi, et keda tahetakse eriti palgata nendesse riikidesse Euroopast. Need on lastepsühiaatrid. Nii et jutumõte on see, et PISA ei näita seda, et see, et õpitakse suurema motivatsiooniga, et see ei mõju tulemustele positiivselt. See mõjub tulemustele positiivselt. Ja teiseks siis see, et me ei võrdleme ennast võib-olla võrreldamatute seltskondadega. Nüüd paar sõna lasteaiast. Tõesti, ma panin ka tähele, et meie Eestis ei anna lasteaed seda efekti, mis ta annab mitmel pool mujal. See ei pruugi tähendada seda, et meie lasteaed töötab halvasti. Vaad nüüd äkki mind keegi aitab, minu mälu järgi, Tiina, oled sa siin nüüd Inanus? Kas meil on 90% umbes lasteaias praegu selles koolil? Või natuke, on umbes 90%, isegi rohkem. Tegelikult meil lihtsalt see parameeter ei diferentseeri. Meil on peaaegu kõik juba lasteaias. Ja küll, aga ja see on nüüd öeldud uudisimu rahuldamiseks. Üllatav oli see küll, et meie üksik emade, no üksik vanemate on küll seal öeldud, teame jääme, et nad on põhiliselt emad, et nende laste õppitulemused, kui ei arvestata seda, et on majanduslikumalt viletsamas seisundis, on parem kui täisperekondadel omadel. Nii et meie naised siis ilmselt pühenduvad nendele laste, see on praegu natuke kõrval märkus, aga ma arvan, et lihtsalt pakub natuke üldist huvi. Aga nii, et ärme siiski vist võib-olla taha, et me koolis oleks väga, noh, karm. Muidugi veel on ka see, mida me usume. Veel üks lause, see on nüüd mujalt võetud, mujalt uuringutest. Kui me sisendame, ja seda on tehtud Ameerika sotsiaalpsühholoogid, kui me sisendame oma lastele, et noh, mis temast oodata, temal on ju kas kodu niisugune või IQ niisugune, siis see mõjub lõppitulemustele. Ja näiteks noh, Ameerika hiinlased, Ameerikas elavad hiinlased, sisendavad oma lastele, kui sa pingutad ja küllab sa siis saad. Teine filosoofi, mitte et sul on madal IQ ei öelda. Ja tõesti ongi tulemused paremad. Nii et väga palju siis sõltub ka sellest, mida ja kuidas inimene endasse usub. Veel päris mitmeid soovijad on sinise salliga taam seal. Mina olen Tiia Randma Eesti Kaubandustööstuskojast. Ja alustuseks ma tahaksin tänada kõiki, kes sellesse töösse, millega me täna tutvume, on panustanud suure töö eest. Aitäh teile! Ja vastata Anu küsimusele töörõõmu kohta, et mina lähen iga päev rõõmuga tööle ja teen väga huvitavad tööd. Töötan Eesti Kaubandustööstuskojas. Ja olen seda meelt, et see võimustamine või motiveerimine algab igal ühel siit kahe kõrva vahelt. Seda ei saa teha riik, seda ei saa teha strateegia, et tegelikult neid hoiakuid me kujundame kõik ja tulles tagasi selle eelmise sektsiooni teema juurde, et kõik algab varem ja algab ühiskonnast ja koostööst ja sellest, mida Marju rääkis ka tööandjatest, ettevõtetest ja ühiskonnast laiemalt, siis tõepoolest need hoiakud ju kujunevad üheskoos. Ja hea uudis. Haridusministeerium ja majandusministeerium on juba koostööd teinud. Väga head koostööd ja majandusminister ja haridusminister allkirjastasid möödunud aasta oktoobrikuus sellise paperi nagu ettevõtlusõppe edendamise kava Olen ettevõtlik, millele viitas ka Piret Tamm eilsele üritusele, kus tegelikult juba Eesti Energia eestvedamisel 600 Ida-Viruma noort mõtlesid välja projekte, ja viisid neid ellu, kuidas elukeskkonda Ida-Virumaal paremaks teha oma ümber. Et sealt, miks ma seda räägin, mu jutu mõte on see, et me kasutame erinevaid sõnu. Täna oli siin see sõna võimestamine minu jaoks eesti keeles esmakordselt nagu suure rahva ees. Meie rääkisime ettevõtlikkuse kujundamisest ja toetamisest selles kavas. Tehes koostööd haridusministeeriumi ja riikliku õppekava tegijatega saime me selgeks, et me tegelikult nende sõnade lahtikirjutuse või selle sõna lahtikirjutuse taga räägime õppekava mõistes üldpädevuste kujundamisest, ehk siis terviklikku inimese arendamisest. See ettevõtlik inimene mõtleb loovalt, algatab julgelt, tegutseb arukalt, vastutab ja hoolib.
Et me tahame kõik ühte asja, aga me peaksime püüdma sõnade sisudes kokku leppida. Ja üks kommentaar veel siit halli vestiga härrasmehelt, et ma kahjuks jääb see selles sessioonis viimaseks, et muidu me aja jänni. Kaarelav, ma just jätkangi Tiina Randma seisukohast, mis käsitleb ettevõtlust ja innovaatilisust siis eri kursustes ja läbiva teemaga ja käsitleksin probleemi, kuidas see on siis endes sotsiaalainetes ajaloose ühiskonna õpetuses. Nii et ma toetan siin Marju Lauristini seisukohta, et haridust on tarvis tugevini seostada teadmusühiskonna ja innovaatilise majandusega, nii et see on ülimalt tähtis ja antud juhul siin tuumaks oleks just see, kuidas need üldpedevused innovaatilisuse ettevõtlikus arendatakse mitte eri kursustes või läbivates teemades, vaid ajaloo ja ühiskonnaõpetuse ainekavades ja õpikutes need edasi. Nii et kui ühiskonnaõpetus on vähemalt majanduse valdkond sees, siis ajalugu käsitleb ju kõike, eks ole. Nii et tegelikult ta peaks andma vähemalt mingi ülevaatega, et millised on siis majandusarengu tendentsid, ütleme 20. sajandil näiteks. Nii et ka ajalugu peaks andma siis ülevaate sellest, et mis on siis tähtis ja ühiskonnaõpetus peaks siis seda konkretiseerima ja edasi. Nii et see probleem, et kuidas seda üldpädevusi, see on siis pedagoogika teoreetikuid, ja antud juhul siis sotsiaalaine kavade koostajaid, kuidas need omavahel koos töötavad ja seda edasi arendavad ja elluvivad, see on nüüd võtme küsimus ja see on nüüd pidevalt aktuaalne, see ei ole ainult kord 5 või 10 aasta jooksul, kui valitsus õppekava vastu võtab, nii et siin see probleem on, millega tuleks tegeda pidevalt. Suur tänu, jah. Ma tahaks ühe asja... Palun hästi lühidalt. Ma tahaks ühe asja, tähendab seda innovaatilisusest. Tähendab... Ma väga tahan, et me kõik mõistaksime seda, et innovaatilisus ei ole ainult see, et meil on jube ja on see kuskil mingis ühes valdkonnas, ka olgu see siis geenitehnoloogia või midagi muud. Vaid tõepoolest innovaatilisus või siis ettevõtlikus valgatusvõime on isiksuse ja organisatsiooni üldine omadus. Ja see hakkab sellest peale, et me hakkame indama innovaatilist õpetajat, innovaatilist kooli. Kui me vaatame need rahvuselt võrdlusi, siis tegelikult Eestis on nõrk on innovatsioon just nimelt mitte seal tipptasemel, vaid me paistame silma nõrga mikroinnovatsiooniga. Samas kui me näeme, et meil on koole, mis on väga innovaatilised, kuskil eks ole, me tegime innovatsiooni uuringu maakoolides, on fantastiliselt huvitavaid näiteid. Aga me ei teagi, nendest ei ole juttu, sest mitte seda innata koolide puhul. Minu mõelest me peaksime kooli puhul hakkama indama ja õpetaja puhul ka innovaatilisust kõigepealt, siis õpetab ka tema õpilas innovaatiliseks. Ja suur tänu Marju Lauristin ja suur tänu Anu Toots nende oppositsiooniliste mõtete eest.